Wanao je samo, abo model village jodi se twi se yak bing khe nrao le abo vote boycott khenai mo le tau khe khapnai de. Abo le chwng khuske jodi se twi de twi se yao, twi se ya abo to chwng khuske nainai. Jodi oming khe je san jorao chini movement khe ma tong chwng le khenai. Nang le khenai de? Khenai. Khenai de? Khenai. Abo ma chini sakan Haduma model village hing khna songmo ma le chwng bangma swkang chino khna soha. Himba abo keha sorkar pho twi ye phunuk phai maya kho, abo mano to omsan jora boi wngwi tong abo ma chwng siya. Aro mo pandao abono khus khe ni ma rwtuk kho ni ma bo pandao chwng jai khe wngwi tongo, tiyar wngwi tongo. Abo ma chwng khus khobor khe chwng maimani singyo chwng report rok phano chwng lekha maima tongo. Bo report chini thani chwng je khus khe maimo BDO office o chwng thang check khe maimo twiyo. Bo msan jora borok project le banawi tongha, bo msan jora success khenai abo chwng brekhe chongwi twi sorkar dikyo, hwnkhe officer rok dikyo chwng khupo laiye. Bono man bok pandao chini sakan Haduma model village ni bok pandao chwng joto Haduma manangni 3500 sakani lukurokno chwng kaham khe mai mani bok pandao chwng joto yakung yago akhe yapri se samung tanglainai hiye chwng kha hiye tini obo meeting o chwng hai pass khlaiha. Hwnkhe nrao bo model village no shift khe, khe nrao sorkar ni thani mungha suk khenai de? Chwng jodi chini bo model village hingma ma sorkar phunuk ye chwngno kagoj potro rok phano project rok phano swnamwi chwngno phunuk ye tongha. Akhe moni bisingo kunu phano chwngno respond riya, kunu bo samo bai se paithok, phunukmo bai se paithok khe ongni sing khe chwng bono mani maya, aroni chwng sakan Haduma manango jodi se bo dikhe rok ongwi thangmi hinkhe bangma jagao akhe wng thangmani bo panda chwng kha tini ya kho to jorao pho abo msan jora kwrwi aroni chwng jodi wngya wngmi khe to o chwng first step o chwng block ni jorao chwng thangye memorandum yaphainai, aro wngya khe chwng district magistrate ni thani o chwng sokyenai. Aro sokye pho se jodi se kunu responsible kwrwi wng tong hinkhe chwng chief secretary ni thani pho chwng soknai. Abo dikhe state by state o chwng sai pho keha pho somadhan khe khokmaya wngmi hinkhe chwng High Court rogo pho chwng soknai. Bo dikhe chini sakan Haduma o le chwng bwskang phainai election ma tongo bo sorkar kunu jai khaiya khe bono wngwi tongmi hinkhe chwng le boycott khe bo chwng sukhok siya hiye tongnai, tongmi hinkhe chini bangma borok chwngno phai phaio, kok phisa phaio, phaio, kok phisa phaio khe bar bar wngmani bo pandao chwng kunu bisas bo chasiya, aro bo pandao political o le aine chukhe sokole soman hemo dio moha pho kwrwi, political ni dik dik o ani political o chwng bisas khaiya. Abo bo pandao chwng bono tere bwskango le mani masiya. Acha.